И, мине танып тора бит ул. Кил монда, Актырнак, кил. Кил, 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 кил. И. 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 Дуҫтар, сәләм. Мин өләсәйем менән ҡартайымдың ауылына килдем. Ниһайәт, инде 3 йыл үтеп китте. 3 йыл ҡайтҡаным юҡ бында. Һағындым. Өләсәйем менән ҡартайыма әйтмәнем мин ҡайтам тип. Улар хәҙер офигеют просто. Так, күстәнәстәр бында ятып торһон. Киттек. Хәҙер сюрприз эшләйбеҙ, сюрприз. Так, хәҙер. Ана ҡартайым йөрөп ята. Ҡартай, һаумы? Атаҡ, атаҡ, атаҡ. Балам ҡайтҡан бит. Атаҡ, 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 атаҡ. Вәт, сустык әйтмешләй, Ишембайҙың башлығы. Эй, Сәләм! Ҡалайтып, әйтмәй генә ҡайтып төштөң. Эй, өләсәң ҡыуана инде хәҙер. Ултыра төшә ул хәҙер. Пошел! Свои! Тигән был. Нишләп әйтмәнең? Әйтһәң, анауым да сығып ҡаршы алыр инем мин һине. Әллә сюрприз булһын тигәйнем. Эй, эй, шулай инде. Эй, пошел, дая! Ҡана барып һаулыҡ һорашып киләйем әле. Анау барып ҡара. И, мине танып тора бит ул. Кил бында, Аҡтырнаҡ, кил. Кил, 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 кил. И. И. Түке, уның исеме хәҙер Аҡтырнаҡ түгел. Ә кем? Мәндүҙә Рәшитовна. Нишләп? Ой, анау райцентрҙа, анау бер ниҙә ултырған? Суд совесть тиҙәрме, нимәкәй тиҙәр? Шунда ултырған ҡатындың исемен ҡуштым. Нимәсен? Нишләп? Дастал бит һуң, анау райцентрға сыҡһаң, бер нимәкәй юллайым тип, бер штук, бер 5000 аҡса юллайым тип, льгота сыҡһаң, шул бер нимә аңғырта. Ошо эткә оҡшап ултыра ул. Бына был эт хатта немножко симпатичныйраҡ тәҙрәк ҡараһаң. Рус әйткәндә. Юҡ, ана шулар бисәнә үтеп булмай үтә. Өйнһәң, я обед була, я прием, әлемдә приемный день түгелме, не приемный день тиме, бер нимә тип әйтә. Шунан һуң ярар, өсөнсө тапҡыр сығаһың бит. Сығып, бына тип бирһәң, әллә инде документың етмәй, бар ауылға ҡайтып справка алып китеп, шуны ҡайтарып ебәрә. Ҡайтаһың, алып киләһең, шуның ошайтып ҡарап ултырыла, ошайтып, эре генә ҡарап ултырыла, как будто донъяның тотҡаһы шикелле. Бына бында бер подписың дөрөҫ түгел, йәки датаһы дөрөҫ түгел тип кире ҡайтарып ебәрә. Минең бит райцентрҙан 100 километр йәшәйем мин инде. Ҡайтаһың, кире сығаһың, ҡайтаһың, кире сығаһың. Баяғы 5000 түгел, 10000 меңде тратить итеп бөтәһең юлға. Юҡ, ана шул эт арҡаһында шайтып йөрөп. Таштал, шуға исемен бына эткә ҡушып ҡуйҙым әҙерәк. Көт! Мәндүҙә, көт! Бахыр эт. Бына, бының бына мордоһына ҡараһаң бит. Был кешегә нығыраҡ оҡшаған, чем Мәндүҙә Рәшитовна. Балам, әйҙә мин һиңә атыңды күрһәтәм. Саптарың һине көтөп тора ул. А, әйҙә. Ҡайҙа? Мин иртәнсәк кенә бәйләп ҡуйған. О, ана тора бит ул. Саптарым минең. Дуҫтар, таныш булығыҙ, был саптар. Был бейәнең исемен белмәйем. И, бына бит ул. Мин уны күрмәгәнемә 3 йыл бит уже. Эйе, шулайҙыр. И, моторымды минең. Ҡалай йылҡыны нығыр үрсеткәнһең? Эй, был ғынамы ул? Еще 30 башлама ана тивендә йөрөй әле, Аллаға шөкөр. Унса маған нисек баш булаһың? Нисек булһын? Шул, балам, иртәнсәк сәғәт һигеҙҙә тышҡа сығам да. Баяғы бесән биреп, малды асҡансы сәғәт 11 була. Мин бабай шул ялап йөрөйөм бит инде. Шунан һыу эсергәнсе сәғәт 2 була. Шунан һуң төшкөлөккә бесән һалғансы киске 5 булып китә. Шул бикләп ингәнсе сәғәт 9 була инде шул. Шул төндә инеп китәм. Ҡартай 65-тә улай тип йөрөгәс, һин герой. Эй, балам. Ул малың булып, тышта мал ҡарап йөрөһәң көнө буйына пустяк ул. Ул героизм түгел. Ә бына малың булмай, Көнө буйына өйҙә ҡатыныңды түҙеп ултырһаң, шул героизм булыр. Хоҙай күрәтмәһен. Ҡартай, мин тиҙ генә батшалар йәйәү йөрөй торған ергә барып киләйем әле. Бар һуң, бар. Аһа. Ҡана, телефон тотоп торайым мынау. Атыу, туалетте лә төшөрөп тормайһыңдыр ул. Бар, бар. Ой, был бер нимәне төшөрөп бәрмәһәм ярар ергә нығыраҡ тотоп торайым. Эй, балам, түкүндә ҡағыҙ бөттө микән? Баяғы саҡ ҡына ҡалған ине. Ярар, ярар, барҙыр. Ярар, ярар. Эй, если что, ҡар күп бит. Ҡар менән нитте ҡуй. Мин обычно ҡағыҙ булмаһа ҡар менән. Ҡартай, ярай, аңланым, аңланым. Эй, эй. Дә, был телефон тигән нимәләр ҡалай ҡыҙыҡ икән? Был бер быяла һымаҡ. Ҡана әле. Атаҡ, был яғы ла шул уҡсы. Бының кнопка тигән нимәһе ҡайҙа икән? Нисек баҫа икән балам? Ҡойолоп бөттө микән? Яңыһына аҡса юҡтыр инде. Улым, бармы ҡағыҙ? Сәләм, Ғабдулла ағай. Һаумы, күрше? Һин минең һуңғы надеждай, Ғабдулла ағай. Сәләм. Күрше ярҙам итмәһә, кем ярҙам итһен? Берәй нәмәң ултырмайым, баш сығып килә, йөрәк һулҡылдап осоп сығып бара. Эй, шул бер нәмәң менән ҡаңғыртмай тор әле. Ҡара, кем килде миңә ҡунаҡҡа? Кем? Сәләм, Фәнис ағай. Атаҡ! Ишембайҙың элекке башлығы. Һуң артист ҡустым ҡайтҡан бит. Сәләм, ҡустым, сәләм. Сәләм, сәләм. Шунан хәлдәрең нисек? Аллаға шөкөр. Һин баяғы эшкә урынлаштыңмы, әллә һаман артист булып йөрөйһөңмө? Артист булыу эш түгелме әллә һинеңсә? Буғым, ул ниндәй эш булһын ти. Ана, беҙҙең ауылда ҡара әле, беҙҙең ауылда по дворам артисттар йәшәй. Ҡайҙаһына ҡарама, бөтәһе лә заслуженный большой театр академический. Ана, бына мынанда һанап китәһең бит, мынанда Сәскә Самат менән ҡатыны 39 Зәвирә. Ул беҙҙең почетный артисттар ул. Көн һайын беҙгә спектакль ҡуялар. Ана кисәнең алда ғына анау Сәскә Самат анауында төрсөк йүгерә биреп ята. Шулайҙыр. Шуны әйтәм, ҡатыны теге артынан һәнәк менән сәнсәм тип йөрөй, баҫтырып йөрөнө. Шунан дальше киттем, анауында Кукиш Фәрит йәшәй. Уныһы вообще профессиональный артист. Уна Фидан Ғафаровтан нығыраҡ уйнай. Һин унан барып бер штык шырпы ла һорап алмайһың. Барып бит бер йомошоң төшөп һораһаң, илап ебәрә шул, күҙенән йәштәр сығарып. Илап ебәрә шул. Эй, күстем, юҡ шул, юҡ шул. Кисә генә бар ине, алды ла бөттөләр, алып киттеләр, юҡ шул тип. Уның елкәһен салһаң да бер тамсы ҡаны сыҡмай. Ҡустым, Әү. Юл йөрөгән кешенән һорау уңайһыҙыраҡ, конечно. Берәй 100 һумыңмы, 50 һумыңмы ятмаймы исмаһам. Биреп торорға. Бар, Ой, конечно. Фәнис, оялмай инде шул баланан аҡса һорамаһаң. Ярар инде, Ғабдул. Ярар, хәҙер өйгә ингәс ҡойоп бирәмен, әйҙә. Рәхмәт, Ғабдул, рәхмәт. Һин булмаһаң, Сустик давно үлер ине ошонда, ана ошонда ятыр ине ул. Ошо ут күршеләрең бар булғаны һәйбәт бит ул. Ҡустым, ошо ауылда бит, һинең ҡартаңдан да изгерәк кеше юҡ. Һинең ул ҡартаң ана святой, святой угодник. Рәхмәт, Ғабдулла. Хәҙер бынауында ғына инеп сығам. Шунан ҡустым, хәлдәр нисек, Эстәрле Тамаҡ яҡтары гөрләйме? Эйе, гөрләй. Яңыраҡ торговый центрҙа ниҙе күрҙем? Луиза апайҙы, ауылдашығыҙҙы. Ниндәй Луиза? Һуң Луиза апай анау өйҙә йәшәй торғайны ла инде. Атаҡ, ул Эстәрле Тамаҡта нимә эшләп йөрөй? Әллә иремдән айырылдым тип һөйләй ине. Атаҡ, атаҡ. Ғабдулла ағай? Нимә? Ғабдулла ағай, ысынмы? Нимә ысынмы? Һуң ысын Луиза килен күрше ҡайтып киттеме? Атаҡ, бер айҙан ашыу инде уже. Атаҡ, атаҡ. Фәнис ағай, нимә булды һиңә? Ҡустым, хәҙер мин Атаҡ, Фәнис, баш төҙәтмәйһеңме әллә? Юҡса, һиңә суслик әллә алкаш әллә берәй? Суслик не пьет. Ярар, балам, әйҙә, өйгә инәйек. Әйҙә. Үләсәң, һине күрһә, ҡыуанысына ултыра төшә инде ул артҡа. Вәт сюрприз буласаҡ уға. Йөрәге тотоп ҡуймаһа ярар ине. Әйҙә. Хоҙай күрһәтмәһен тигән. Кем ул? Ә, был Майсара ине. Эй, балам, балам, балам. Кил. Кил бында. Ул теге Майсара күрше килә ята ул. Шунан Ҡаңғыр тауынан тиҙерәк ҡасырға кәрәк. Әйҙә. Нимә тип ҡаңғыртаһың? Ҡартай, ҡайҙа йүгерҙең? Ҡартай, йүгермә унсама. Ҡартай! Ой, ҡартай, ауыртманымы? Әйҙә, балам, әйҙә. Үт. Рәхмәт. Үт. Сисер аяғын. Ага. Әйҙә, ипләп кенә, ипләп кенә инеп ҡарайыҡ. Ярай. Йоҡлап ята. Клон ҡарап ята. Балам, балам, балам. Һин ипләп кенә барып уят әле шуны. Уят, ипләп кенә бар ҙа. Ярай. Өләсәй. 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 Атаҡ! Бәпесемде төшөмдә күреп ятамсы. Ҡалай һәйбәт төш. Өләсәй. Атаҡ, атаҡ. Туҡта әле. Әллә ысынмы? Эйе. Имәндең сәтләүеге. Атаҡ, атаҡ. Ғабдул, был ысын Фәнил килгәнме? Әллә минең күҙемә күренә башланымы инде ҡартайып? Ысын, конечно. Атаҡ! Минең бәләкәсемде, кил, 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 тупанайымды минең. Бәпесемде минең. Нисек килеп еттең? Аллаға Нишләп әйтмәнең киләм тип? Әллә ни? Хәҙер мин йөрәк тоторға может бит. Эй, мына бер нимә туҡтап тор әле. Жадиһы, Жадиның ҡайғыһы юҡ әле бында. И, бәпесемде. Ҡалай шәп булды әле, Ғабдул. Нишләп әйтмәнең уны тиҙерәк? Балам, был нишләп ниҙе тотоп тораһың ул? Иҫтәлеккә видеоға төшөрәм. Быны алдан әйтмәй, мин әҙерәк кейенеп, нормаль итеп, биҙәнеңкерәп алған булыр инем. Так, хәҙер һиңә сәй ултыртам. Эй, туҡта әле, Ғабдул, ну-ка сәй ултырт әле тиҙ генә. Бына һин аны, һин аны оҙағыраҡ күргәнһең итак. Анау кәзә бәрәсе нишләп бысылдай ҙа бысылдай. Ут, бал. Мына бер кәзә бәрәсе тик кенә тор. Теге тышта кисә бәрәсләгәндә. Һыуыҡ булмаһын тип индереп ҡуйҙыҡ. Әйҙә, ултыр, балам. Ултыр мына унда. Бәләкәс кенә кәзә бәрәсе. Һиңә бүләккә булыр. Һиңә теге үткән шашлык бешереп ашатырмын. Теге шашлык әле. Йәштәр менән нимә бешерәһегеҙ әле? Шунан хәлдәрең нисек, өләсәй? И, балам, беҙҙең хәлдәр нисек булһын инде? Беҙҙең хәлдәр шул инде. Таң атала, кис була, Путин президент. Һинең хәлдәрең нисек? Нормально. Атай-әсәйең иҫән-һау ғынамы? Эйе, сәләм әйттеләр һиңә. Рәхмәт. Так. Өләсәй, бер нимә булдымы әллә? Өләсәй? Юҡ, балам, мин теге меню уйнап ултырам, уйлап ултырам, меню. Меню? Эйе, шул инде. Нимә бешерергә икән тип. Мин үтә асыҡманым ул. Эй, туҡта әле. Так, хәҙер әбиткә мантый бешерһәк, әбиттән ул билмән, билмәндән ул биш бармаҡ сәғәт алтылар тирәһендә, сәғәт һигеҙҙә тултырма бешерһәк картоф менән. Сәғәт унға нимә бешерергә икән? Өләсәй, мин ун саманы нисек ашап Эй, бөтәйем? һин шортымды беләһеңме? Ауылда тиҙ асыҡ тора ул. Ғабдул! Ғабдул, тиҙ генә баҙға төшөп картоф алып сыҡ. Шунан, шунан һөйлә. И, бәпесемде минең. И, тупанайҙы. Ярай әле килгәнһең. Күршекәйем. Атаҡ, быныһы кем тағы? Күршекәйем. Күрше. Һаумыһығыҙ? Һаумы, балам? Күрше. Ҡысҡырам Башың төштөмө әллә? Анау бесән башына менәм тиһәм, башым әйләнә лә ҡуя. Давление микән, төшөрөп бирмәҫһең микән? Ә? Әллә инде минең билеш ҡашым ҡарамай бит әле ул. Атаҡ, атаҡ. Майсара, ҡалай йәш кешене таптың йомшарға? Бар үҙең мен, үҙең. Йығылып төшһәң дә һиңә бер нәмә лә булмай ул. Бар. Майсара инәй, әйҙә мин үҙем төшөрөп бирәм һиңә бесән. Мин как раз ауыл эшен һағындым. Әллә? Ярай, миңә ҡыйын түгел. Өләсәй, ҡартай, мин тиҙ генә. Ярай, бар балам, бар. Балам, сәй эсеп шунан сыҡ. Ого, Майсара инәй, был бит һиңә ысынлап та бейек, бейек кенә. Менәйемме? Бесән төшөрәйемме? Майсара инәй! Бесән төшөрәйемме, тим? Балам, һиңә йәш кешегә совет бирәм. Һинән ярҙам һорамаһалар, ҡыҫылма.